komthetho wethu eMzantsi ka ethe wasolwa ngoba wophule umthetho uhlala engumsolo okanye uhlala emsulwa kude kube kanti uya ekhoti afunyaniswe enetyala inkundla. So amalungelo wakhe asoloko in place and darishwa i-justice system because you are innocent until you are proven guilty, hence you can apply for bail. Umphulaphuli ke ufuna ukuqonda nokuzibuzela kuMr Kwanele angasalela umnxeba ku-0738491740 abuze nantoni na ngomba webheyile okanye athumele i-voice note ku-WhatsApp wesikhululo okanye angene ku-Facebook Afternoon Drive yasekasi @Vukani Community Radio. Mr Kwanele, makasike siqwalasele ke ngoku zithini zigaba ekufuneke umntu ke ofaka isicelo sebheyile ezihambile? Okay. Okokuqala xa uwonile sasazi ubanjwe uyovalelwe emapoliseni uyakwazi ukwenza isicelo sebheyili phaya emapoliseni, laa nto kuthiwa yi-police bail. Kusiyana ke nobunzulu besenzo eso usolwa ngaso. Xa sifuna ubaqatha kancinci, xa siqatha kancinci wenza i-police bail. Xa sifuna ukubaqatha ke mhlawumbi singathi level 2 yenza umzekelo for i-understanding. Uye uthi ke ngoku amapolisa angayivumi wona athi kufuneke ube kanti uzawuthetha nayo neprosecutor okanye igqwetha lakho lithethe nayo neprosecutor, laa nto kuzawuthiwa ke ngoku i-prosecutorial bail. Now xa sicaba ke ngoku sifuna uba thicaca mhlawumbi nga-level 3 uzawuyoyi-aplayela ibheyili ecourt. Xa ufika ekhoti uba ikhoti iyayi-opposa i-application yakho yebheyili ijonge ukuba ngabana umhlawumbi izawujonga umhlawumbi isenzo esi sakho usenzileyo. Uba siqatha ikhoti iyayi-oppose, and then xa i-opposile you do into ekuthiwa yi-formal bail application, which is uzawuma ke ngoku emkhumbini unikeze ke ngoku ubungqina okanye unikeze inkaza kwikhoti eyanelisa ikhoti that wena uba ngabana ngokukhululwa ngebheyili awuzuba yingozi ebantwini eluntwini, which is the public. Okwesibini, uba ungayinikezwa le bheyili wena awuzubaleka ityala lakho mhlawumbi ushiye i-country okanye uduke ungaphindi uyo-attend icourt. Okanye wena xa unikezwe ibheyili awuzuku-influence okanye intimidate, which is ufuna ukubribe witnesses okanye woyikise ugrogrisa witnesses kule case. Okanye ukukhululwa kwakho wena akuzu-undermine i-justice system. Okay, ukhona umphulaphuli apha mqhube. Yes. Ungaqhubeka. Yes, ungaqhubeka. Okay, xa kujongwa ezo zinto ke msasazi ukuba ngabana wena umhlawumbi awuzuba nobungozi kwi-public, kuye kujongwe isenzo esi sakho uba ngabana umhlawumbi uba wakhe wakhululwa ngebheyili zange ube kanti uye waphinda wenza kwayisenzo ngokukhululweyo kubheyili, okanye awunazo na ezinye izinto amatyala aphendile before icourt anobunzulu owenzileyo ngokukhululwe ngebheyili. Xa kujonga uba uzubaleka na icourt ithanda ukonsidarisa nee-assets onazo, abantwana, izinto onazo apha ekhantrini. Xa ibona ke ngoba unee-businesses lo mntu okanye lo mntu unefemeli iye ifune ukukholelwa ke uba awunoyibaleka ikheyisi yakho. Xa kujongwa kwakhona into yobana wena xa ukhulula uzu-influence okanye intimidate witness, kuye kujonga ukuthi uyanalo na ulwazi lwewitness. Kwezinye ikheyisi iyakwazi ikheyisi uba xa usa-appearisa for bail ibe witnesses zingekabi certain, zingekadiscloswa sisibheyili. So iye ikuthethelele ke naloo nto leyo. Okay. Okokugqibela ke naxa kujongwa into yoba wena ukukhululwa kwakho kuzu-undermine i-justice system na, kuye kujongwa into yobana wena njengalo msolwa awukho kwiparole na. Uba ngabana ukwiparole uphinde ucommit i-offense awukwazi ukhutshwa ngoba iyakwazi ukuthi xa ixoxa icourt okanye istate sithi wena ukwiparole, ukukhululwa kwakho kuzawuyi-undermine i-interest of justice. Zininzi ke izinto ezijongwayo kodwa ngenxa yexesha ndobe ndibaluleke ezingayo.
Okay, umphulaphula oqala ngumthobeli usemthatha uyabuza into kokuba xa abahlali bengafuni umsolwa anikwe ibheyile ukuze bamanyelwe kufuneke benze njani qabaqaba? Kuyasiyana msasazi wami nesenzo umuntu asenzileyo. Kodwa ke xa umhlawumbi engumuntu committing offences okanye pending cases e-court, abahlali bayakwazi ukuyenza i-petition. Bazawuyenza ke loo nto leyo through NPA, which is uprosecutor okhoyo apho. Alidise ke no evidence on behalf of abahlali, because abahlali abakwazi uyozithethela e-court, bathethelwa si-state. So bakwazi ke ngoku izinto ezinjalo bazivoice out through i-state. Sikhangele omnye umphulaphula uthini kweli icala Molekhaya. DJ Abza mkhulwane mandibulisa apha kwi-studio okanye ndibulise nakwindwendwe lethu. Into becela ubuza namkhulwa DJ Abza, ingaba imali lena yebheyile iyaphi? Iya kwi-states na okanye iya kokwabo kommangalelwa? Yeva laa nto leya human nothi kwabo kommangalelwa kwabo kommangali. And then ke ngo-DJ Abza senditsho uba i-amount yayo ibheyile iye ixhomekeke entweni, ixhomekeka ngokwetyala elilenzileyo na, e.g. like into yobana ngaba kuthiwe ndigwetywa laa nto ibheyili ye-5,000 okanye kuthiwa ndigwetywa ibheyili ye-10,000 okanye ixhomekeka ngokomsebenzi mna endaziwa ndiwusebenza nawo. Okay, enkosi Abza. Osikakhulu ke kusiyabulela mibini imali le iyaphi, okwesibini i-amount ixhomekeka entweni? Imali yebheyili iye igcinwe si-state, uyabhatala phaya e-court, unikezwe i-receipt yakho yoba ubhatele imali. Now uzawuqhubekeka ku-attend court. Xa ufunyaniswe ungenatyala ibhalwa i-case yakho, imali yakho njengomuntu ebemangalelwe iyabuyiselwa kuwe, uthathe imali yakho. Ukuba ngabana ke ngoba xa unikezwe ibheyili kuba khona ii-conditions. Uba ngaba breacher eza conditions okanye wanyasa eza conditions ebheyili, imali yakho itshonela kwi-state. Ayiyi ummangali, ibuyela kuwe xa ungummangalelwa xa sekukicase yakho, okanye itshonele kwi-state xa uye wabe kanti ubreacha i-bail condition. Alright ke imali oyibhatalayo for ibheyili ikwi-discretion, iba kwi-discretion ye-court. Amaxesha amaninzi jonga ii-circumstances ezi zika-accused nobuzaza obu betyala lakho. Uba ngabana i-court iyabona into yobana awungumntu ongaphangeliyo, ayikwazi ukunikeza ibheyili ye-100,000 okanye i-50,000 because awuphangeli, which is ziyajonga ii-personal circumstances zakho. Naxa i-court iye yakunika ibheyili ongakwazi uyi-afoda, ibe isima kuyo ithi this is the bail ozayibhatala, uyakwazi uyenza i-application yoba i-apostile loo bheyili okanye unikezwe nikho ubhatale imali ethile, then kube khona i-condition attached kulaa bheyili ezawuzama ucompensata le mali ungakwazi uyibhatala. Alright. Mr. Kwanele, kulo mzuzu ushekileyo khawuthi qabaqaba abantu abafuna uncedo lwakho ufumaneka njani? Msasazi ii-offices zethu zikhona apha ezivincent. Mr. Kwanele. Alright, ngathi ke siphulukene naye siyapha ke kunondaba wethu ngosuku lanamhlanje, nalapho ke safumana ke indaba zentsimbi yesihlanu ebekhona ke uMr. Kwanele Ntantala, endicinga ke beligqwetha lethu namhlanje elisicacisela kabanzi ngomba ke odibene ke nebheyili. Nalapho ke sitsho ke sithi ke mphulaphula sekhaya nawe ulifumene ke ithuba lakho lokucaciselwa nokuzibuzela ke imibuzo ngomba ke odibene nebheyili. Masibaleke siyepha ke kwindaba zentsimbi yesihlanu sichwechwa ke ngolu hlobo. Ukhumbule ke xa sibuya ke siza ngena kwisigaba sethu sokugqibela enkqubeni, sinazo ingoma zabaphulaphuli, siza kube siphethe nemvumi yethu, siphinde sikhangele nabakwa-Love Life kungolwesibini i-25 ekaJulayi 2023. Nalapho ke ndicinga uba ke sawungena kwisigaba sokugqibela kwinkqubo ye-afternoon drive yasekasi. Ngoku siyaphaa kwindaba zentsimbi yesihlanu, nalapho ke ndizawukhangela ke mphulaphula sekhaya uba ke ndiya ngoluphi na ke uhlobo. Chungcembe ngohlobo.